gurutak may sak nga gurut and kanyak no iba to ya kat kung ibain nga may sak kan inaramin na nagapakti tribu na giti gurut pindisyon kanagbalin nga gurut nagpaiso na kat da kami ti destino ti Visayas maga na nagpapuan yun nami piman kat nagapo kami ti kabanbantayan dito i Mountain Province iti Cordillera iti Bagyo may sa kami nga igurot ya mo na nga igurot talaga kat kada ipos na so kaya mo tayo nya tikat na nga sa mono kasi ti panangkaawat at maditirik na tayo ngumure no kasting ko na may sa nga igurot anapat kat na nga sawan nga aming adadalan kan may sursurot ti kinaigurot kat manam nga mamatek nga masapol nga uray ti kultura kat agsubmitar iti sao ti Dios kat sawan hanggang mabaling nga ti kultura iti mangtengal iti sao ti Dios kat nga sawan hanggang mabaling nga agpayturay tayo iti kultura no lumabsing dati iti sao ti Dios ano lagi ti kultura nga kaidadayo ti gurot kat lagi ti panagtitinulong nagsisinakit kadadayaw iti ugali when it comes iti kuna tayo nga mentalidad iti gurot warrior dagita dagita ti talagang hanga basta-basta umibibat talagang lumaban mo kan palapan dagita at di built in nature iti kinaigurot nga talagang lumaban da warrior iti panunot talaga panangkita ka yung may panggap iti pamati at tidak dumamot nga ugali nga masapul nga ilatag tayo nga hanting o manamo masapul nga agsamitar iti ada kalkado na may panggap spiritual nga banag masapul nga iti kultura maadal nang agsamitar iti sao ti ako may isang kultura nga kanain nga maibaga-baga kan may lablawan para kami nga papasur kat parehas man nan ugali nan sursuro nan saun apo Diyos si Biblia ya an partida siyamat lang nan igurot nan mamagan mi nan partita kumot nan tarakon siyamat lang nan kaskastada it Biblia ada man nagpartida hanga problema dayay takal nga diferensya nga no may panggap iti Biblia kat iparehas mo ti Biblia kan iti panagparti iti kultura ti igurot takal nga diferensya umuna iti Biblia kat ipalubos na lang nga partiyan dagiti baka dagiti animal nga mangmangan iti ruot nga mabaling nga maparti iti baboy hanga mabalin di jay narugit manang classify iti Biblia dagiti trakan nga baboy nga han nga mabaling nga mangirepresentar jay mangisalakan and every time nagparti dagiti chimpo iti Biblia lumay panggap iti panagparti iti animal iti every time nga partiin da dagiti karnero dagiti kalapati dagiti nuang iti baka kanaan nga iti panunod na kat haan nga di kanon iti tao gagito daman iti sakripisyo kon offering kat ti papanunutan na kat haan nga di kanon ti tao nga maiawid da nga winatwat ay kananta mo iti panunot dagiti hudyo di kan dagiti padi di kan dagiti mangidadaulo kanyada iti Israel agpartida nga agpaisong ng kasto nan papanunutan da dayto iti kalapati dayto iti karniro kun dayto iti baka nga mangisimbolo di na ipadto ngayon kari ni Diyos Ama nga mangisalakan iti tao dayto di urayan tayo dayto di ilaladawan na di urayan tayo tinabayan dahil ti ilaladawan na di mangisalakan nga diay
So habang good da kan parpartiin da tarakan nga di nga naidatar kanya da. The thinking was kaan nga di kinan kan kanan iti tao kan di wat nga isa da nga yawi da. Dan panunot nan mununa ay tatao di nan panunot da siya na nan iladladawan nan indataryo ay sakripisyo ay sana nan panangipakita yun nan pamatiyo ay wad ay mangisalakan ay naikari ay takduran tako ay patian tako nga dumteng nan simpo matumpal nan plano na po Diyos ay mangisalakan wad ay maisalakan kanda tako mangisalakan kanda tayo nga dumteng di simpo tumpalan na iti padto nga isu iti ladladawan dagiti baka kan karniro kan dagiti animal nga idat datar tadi titiplo adayunan panunot nan lalakay iduani nan lalakay iduani nan panunot da makan nan isaa nan kanan nan tao mait nan panunot nan lalakay ay panunutan da ay siya na nan iladladawan na waday dumteng ay chimpo ay mangisalakan ay mangikaron ng baso tako maparty krus ng Calvary paid awan ti iladawan na di sa kapunan tayo dakal nga dayo nakunada nga iti igurot may panggap ti sakripisyo ken may panggap ti Kristiyano dakal ti handa nga nagsabatan karkaro iti kapapanan na iti sakripisyo may saak nga igurot ti lulong kan di makal tayo dito Bagyo kan uray ti Mountain Province ti Bisao Sagada siya di nan puno ko yan ang yaman na kana po Diyos ta ijay nga tribu kan dito nga tribu iti igigurot iti nagapok kan isu ti nagtaudan iti darak asat nga manakan na suwan nga uwan latan amamin ada dagiti ugali nga masapol plansaan tayo nga isubmitar tayo iti plano ken panggap iti Dios. Ado dagiti ugali nga mayat nga madagiti daduma nga masapol marify masapol malinisan may simpa siya di nan ublami ay pastor manglinis ken mangiornos ken mangisuro kada kayo iti sa ti apo kon may panggap iti kultura nga bendisyon ng kultura ito da apo Diyos kada tayo madimot piman ti bagbaga ti daduma nga demonyo nan ugali nagsuot piman ti lakay kat kunana nagwanes piman ti may nga lakay kapan tapis ti isang bakat kunana nga demonyo si demonyo da ita panagkita piman ti apon demonyo ti lulong daga pusta nagwanes ang mabalimot nga pagbaduon yung piman isudat ti Amerikano no talagang hanmot nga isu piman iti kultura kan bado na kailang no may panggap iti ugali kandag iti sakripisyo no may panggap ijay nga simpo nga ilatag tayo kung isamitar tayo iti ugali tayo nga mayo bendisyon tinagparin kanta nagbaling nga igurot yaman na kana po Diyos pagyaman tayo tanabak nang ti kultura ngayon tayo. So kitang tayo mawatak dagiti saksakit ti lakay. Nasakit ti riknada kan dagiti papastor nga manggas kasaba. Amin lang ugali pi man kat demonyo. Pagsangit pi man di may isang lakay ko na sinruwak dagyan anak ko. Nga irespeto ti lakay. Nang nagmaditirik na ta imay ti susuro ti Biblia. Sinuruan dagiti papastor kan papastora kano nga demonyo da nga lululo kan alala po nga kudak di mo tikat ko nga isimpa dagiti papastor apay nga kasi ti panangkita kan may susuro piman dagiti membro hanteng nga palubos ko man nga dagiti ubing nga dagiti kat madadaw ti testimonya ni Kristo Jesus kan susuro ti sauti apo nga pusta madisrespeto damat madisrespeto da nga ti panangkitan ti tao kan apo da demonyo da nga lululo kapsat diti kat mo pagtungtungan ta may panggap iti
parparte kan ugali nga adayo may panggap may kumparamiti sa utya ako may sapay gayam kat no may panggap iti direksyon no sino ti pangidatunan da iti kararag dakol nga issue da ito gapusta iti Biblia iti pangidataran da di mununa kat sika po Dios Yahweh Jehovah dagita tinimuar nga nagan niya po Dios idi mununa napukaw Dios to nga pronunciation dinagan niya po Dios dimteng di chimpo kat Yahweh o Yawa o dimteng di chimpo nga na iti simulat nga nainagan kanya na kat Jehovah kapusta di kinasagsagrado itinagan ni Apo Diyos di nga handa nga basta-basta nga ususaran itinapasamak at handa nga in-mention tinagan anak po ka Diyos to nga pronunciation da itinagan that is the reason why nga kasto itinapasamak the name was called Jehovah Yahweh and that's the reason nga isu iti pangidat dataran da kantay kong kumitaran dati sakripisyon nangasawan di Jehovah sika nga Dios nga manakabaling nga namarso ati amin awan iti nagtauda na awan ti nangaramid kanya na sika ti mang tengtengel iti biag sika ti mang bendisyon dati nga sakripisyon ano may panggupan ti ugali data iti ugali isuro na kadatay nga naman kararagta ko kararagtakunan ama nan alapo isang mangagyo kat kararagda ti lululong kararagda iti dagiti imununangan at natay isu ti pangay kararaganda so dakkel nga diferensyahan nga mabaling ako na nga parehas basol di ay it is already considered as idolatry it is already making dagiti nga natnatayan nga Dios so ako nakatahan nga mabaling ay parehas tayo iti ko na tayo nga panagparti ti Biblia kan panagparti ti kinapagano sapay kamat nalulawagan tayo dagiti dagiti banag nga kat kung plansyan may panggap iti ugali may sak nga igurot kunak nga rod bindisyon ti panagbalin nga may sak nga igurot na madarag iti problema nga masapol nga latag tayo haan nga gapusta may sak nga igurot kat panamo ak tem amin nga may susuro iti kinaigurot mabalin ako na tayo nga masapol mawalbalin kumakat masapol nga plansyan tayo nga uray ti ugali at palintumang iti sa iti Apo data ti pagyamanak iti Dios gapustahan tayo unay nga mamu iti Apo binangon na iti nasyon nga Israel binangon na iti propeta na dito na yung kasabad iti sa iti Apo nabuo iti sa una at na dati permanente nga record tayo iti sa una so nga kunak agyaman tayo sino ti may karkari nga mangala kan mangamu iti plano kan panggap na awan ti may karkari yung nausar iti nasyon ti Israel nga may suro kan may danon kada tayo iti plano kan panggap God bless.